Маскӑпа тата перчеткепе республикӑра усӑ кураҫҫӗ. Ҫакна пӗлес тӗллевпе ятарлӑ ушкӑнсем районсемпе хуласенче пулаҫҫӗ. Ҫӗрпӳпе Куславкка тӑрӑхӗсенче те рейд иртрӗ. Тӗрӗслекенсем ача-пӑча лаптӑкӗсене, суту-илӳ вырӑнӗсене, парикмахерскисене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Аса илтеретӗп, ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра обществӑлла вырӑнсенче пурин те маска тӑхӑнмалла. Ҫынсене тӗрӗслекенсен аллинче хура папкӑсем пурри хӑратать. Вӗсем штраф тӳлеттересрен шикленеҫҫӗ. Влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗ вара айӑпласси мар, хӑрушсӑрлӑх пирки аса илтересси. Ҫавна май пурне те ятарлӑ хутра алӑ пустараҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи оперативлӑ штабран пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗске вӑхӑтрах 24 протокол, 100 актпа 3000 ытла ӑнлантару ҫырнӑ. Куҫса ҫӳрекен ушкӑнсем 17 парикмахерскине, 174 лавккана тата ытти предприятие асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Рабочая группа пӑхатпӑр кашни кун. Мӗнле магазинсенче, парикмахерскисенче, ытти предприятисенче Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ кӑларнӑ указа мӗнле пурнӑҫлаҫҫӗ тесе пӑхатпӑр. Нумайрах пӑхатпӑр, мӗнле маскӑсем тӑхӑнтаҫҫӗ, мӗнле дистанци тытса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен. Тата хӑйсене сыхланса температура виҫнине пӑхатпӑр, журналсем уборка тунине пӑхатпӑр. Пӗтӗмпех ҫавсене пӑхма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Куславкка районӗнче 12 оперативлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Вӗсем кашни кун ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ушкӑнра район администрацийӗнче, тӗп больницӑра ӗҫлекенсем, полицисем тата волонтерсем. Мобильная группӑна янӑ хыҫҫӑн главасене поручени паратпӑр. Пирӗн общая группӑра WhatsApp-ра. И с исполнением контрольного поручения до 5 часов отчет вӗсем оперативный штаба Козловский районне параҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн мобильная группа карантина мӗнле ҫынсем соблюдать тӑваҫҫӗ, тӗрӗслеме каяҫҫӗ. Тӗрӗслекенсем халӑх йышлӑ пулакан вырӑнсенче ҫӳреҫҫӗ. Маска тӑхӑннине, антисептиксем пуррипе ҫуккине пӑхаҫҫӗ. Ҫак кунччен 17 протокол ҫырнӑ районта. Вӗсене суда ярса панӑ. Обществӑлла транспортра йӗркене пӑхӑнмалли пирки те аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Пассажирсене калатпӑр, маскӑпа, перчаткӑсемпе постоянно предупреждать тӑватпӑр, пурин те пулмалла тесе. Лавккасенчи кӗрсенех алӑсене тасатмалли шӗвек сӗнеҫҫӗ. Социаллӑ дистанцие пӑхӑнмалли ҫинчен ятарлӑ паллӑсем аса илтереҫҫӗ. Енчен те тавар туянакан маскӑсӑр пулсан унӑн ыйтӑвне тивӗҫтермесен те пултараҫҫӗ. Чӑн та, чир-чӗртен хӳтӗленмелли хатӗр халӗ кашни лавккарах сутаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Юрий Марков.